Fried chicken. Tara, and pengi. cake. Tara, pahingi. Sarap. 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 Cake. Sarap. Lol, dali! Tara, pahingi. Give kuya, give kuya. Bibigay talaga. Thank you. Thank you. Pingi. Bitaw, bitaw. Bitaw, bitaw. Yeah. Tara, oh. Tara. Sarap naman ng cake. Pengi, pengi. Ay, give, kuya, give, kuya. Bitaw, bitaw. Bitawan mo, give, kuya. Limo na mutik. Ginagawa mo pa na. Enjoy niya yung cake. Kain na, kain. Ay, naupuan. Kasi. Marga. Bigyan mo siya ata, bigyan mo. Oh, hindi na. Tingin ka. Oh, hindi na. Naway ko? Hindi oh. Kain ka na. Hindi man away. Friend man yan, ate. Friend.